Ja miałem wtedy kaski z ogórka, przy swojej budzie trzymałem burka, a Zenek ten to miał wdzięk, był właścicielem sztucznych szczęk. Lecz czymże były te atrybuty, kiedy musiałem co dzień do hotelu pędzić komarem w kolorach świtu? Ależ się wtedy nażarłem wstydu, bo jazda na ETZ jest najlepszą jazdą na świecie, a jazda na komarze powoduje inflację marzeń, bo jazda na ETZ jest najlepszą jazdą na świecie, a jazda na komarze powoduje inflację marzeń. Ja cię wywiozłem wtedy na baku, gdyśmy wjechali w pole z buraków, a że to były buraki pastewne, to jak nie jadę, jak nie glepę. A moi kumple jedzą kotlety, a ja pieniądze wciskam w skarpety. Na ETZ jestem zacięty, a mama jeszcze dokłada z renty, bo jazda na ETZ jest najlepszą jazdą na świecie, a jazda na komarze powoduje inflację marzeń, bo jazda na ETZ jest najlepszą jazdą na świecie, a jazda na komarze powoduje inflację marzeń. Taki na przykład Easy Rider jeździł motorem, miał z tego frajdę. Ja też riderem będę nie wąskim, choć u mnie na wsi jest grunt dość grząski. Ja w mojej głowie mam sytuację, otwarta przestrzeń, wiatr i wibracje. Kupiłem sobie nawet perfumy z zapachem świeżo palonej gumy. ETZ Aftershave. Jazda na ETZ jest najlepszą jazdą na świecie, a jazda na komarze powoduje inflację marzeń, bo jazda na ETZ jest najlepszą jazdą na świecie, a jazda na komarze powoduje inflację marzeń. Dla jednych piękna jest Kostaryka, inni to wolą sklać się i żygać, a ja co wolę już chyba wiecie. Ja wolę jazdę na ETZ, bo jazda na ETZ jest najlepszą jazdą na świecie, a jazda na komarze powoduje inflację marzeń, bo jazda na ETZ jest najlepszą